pé ayùsá kò tí àádọ́m adron sàárà wo ni ẹ̀san rẹ̀ tóbi jù. Kọ́l Ànábì dáhùn pé anta sọ́dákọ̀ wà anta sọ̀híhùn ṣàhíhùn takshal fakro. Ó ní tó bá ń ṣe sàárà nígbà tó wà lálàáfíà, tó ń ṣojú kòrò, tó ń ránkọ ọ̀rọ̀, wàtá àmọ́lùkínà, tó ń bẹ̀rù òṣì. Wàlá túnhìn ata ìdá balagọ́tìlẹ̀ kùlùkùn. Mọ́ lọ lára títí àsìkò ikú òde. Kúlìtà tí wọ́n mọ̀ sọ báyìí pé ìfúláyà ní kàdà lágbájá lọ lé wàlí fúláyà ní kàdà tí lágbájá ní akọ̀ká nàlí fúláyà tó kìlẹ̀ títí lágbájá tẹ́lẹ̀. Kàmá qala Allahu ta'ala gẹ́gẹ́ bí Ọlọ́run àlébi ọlá ṣe sọ báyìí pé wàyánfikú mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fahasaddaqa wa akun minas solihin walan yuhakkirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu bikhairu bima ta'malun wallahu khabirun bima ta'malun wayanqabiru mimma razaqnakum. Ẹ máa ná nínú ohun tí a pèsè fún yín síwájú kí ikú tó dé. Tí a mọ̀ sọ báyìí pé Olúwa mi, tó bá sì fún mi ní ìgbà díẹ̀, tó bá sì lè lómi lára fún ìgbà díẹ̀, ìbá sì ṣe sàárà tí èmi náà sì wà lára àwọn olùṣe dáadáa láéláé. Ọlọ́run sọ pé òun ò ní fún ẹnì kankan ní àsìkò díẹ̀ tí àsìkò rẹ̀ bá ti tó, torí Ọlọ́run mọ̀ọ́ká tí gbogbo wa ń ṣe ní iṣẹ́. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.